Ci en komitti ni eni dong giminigi tic ni omyero ginen ni gicoyo constitution manyen ma bineno mako tic me ker me Acholi oko liweng ma constitution ni eni bikelo teko i kom rwodi. Dong rwodi kom kare ni onongo dong pe girwatte ci constitution ni eni gitye ka tamo ni biminigi kero me lok bot Acholi ki teko ki dong ki ryeko ma mitte me dongo lobo ni eni. Wanongo ni omyero wanenu kite me ribbe i kinwa pien ribbe pe i kin gin, ribbe pe i kin rwodi, ribbe pe i kin Acholi, apokapoka tye madwong. Dong komitti en ma giminigi tic-ci ni omyero gunen ni giyubo constitution ki dong gitimo jami ma kelo ribbe i kin Acholi. Dok bene me adekke en aye ni ayela ma kombeddi tye ni omyero ginen kite me jukone. Ayela tye i kin wan ki neighbor-wa i Madi i Apar kuca ma gimiyo lawi rwodi ni ocit ojuki ci wa ceng tin alokaloka mo pe. Ki dong bene ka icito i Agago kuca inongo ni ojong tye ka mayo dyangi tye ka ryemo dano ki i gang ki tic mogo maraco nek bene tye iye ma angeyo ni komitti ni eni ma megwa ni bitiyo iye matek adada me neno ni wan ki neighbor wa wabedo maber ma nongo lweny pe i kinwa ki dong bene pe eno ni keken komitti ma giminiwa ni tye jo ma gitye ki experience madwong ma gutiyo tic mapat mapatpat madwong ci ka guribbe o kita kombeddi pud dong waribbe eni ka gutiyo maber alokaloka bibino madit adada pien tye i kinwa ni jo ma ngeyo cik me Ker me Acholi okwaro kit Acholi gitiyo kwede ki i ganggi, Acholi kit ma gityeko kwede lokgi, ki jami mabeco ma gitimo gin ngeyo woko weng ma angeyo ni constitution ma wabiyubo-ni bikelo alokaloka madit adada i lobo-ni eni. Lok i koma ni an pe giwira nyo atye ka cere acera awilo awila-ni pe eno-ni. An giwira pi gen ma ludito atyek tye kwede ni an dano ma kwiri, angeyo tela, atye ka timo tic mabeco ma jami mabeco ma gitye ka nenone en aye ma dano mito. Dong bene i kare eni onongo bene pe acito i miting me Ker Kwaro Acholi pien pe gilwonga, gilworo dano ma loko lok matek. Ci ento angeyo ni dong kita yo oyabe ma watye ka neno tela manyen-ni, alokaloka bibedo dit adada i lobo Acholi.